Ing tutuking programa, mituringan yang Rated G. Mayap yang alben ning ninuman. K2, Kapampangan 2, abengan, kantahan, okrayan, ampong kumustahan. K2, Kapampangan 2, abengan, kenina, kekatayan. Alang tuknang ning saya, kening K2. Guess it's true, I'm not good at a one-night stand. But I still need love, 'cause I'm just a man. And these nights never seem to go to plan. And I don't want you to leave, will you hold my hand? Oh, won't you stay with me? 'Cause you're all I need. And this ain't love, it's clear to see. But darling, stay with me. But darling, stay with me. Mayap a oras, kabalen, atyu tana naman keng metung a episode na ning K-Tube. Pero bayung e gana-gana, ausan ke pa ing kanakung partner a i Bettina Guevara. Hi, partner. Hi, partner. Kids. Hi, kids. Kumusta na ka, partner? Mayap naman, partner. Musta na ka din? Balamu lalu kang sasal. Ay, ika naman, lalago ka, partner. Thank you, partner. Oy, ita naman e. Ara, bet tala pu ngeni reng Voice Kids of Pampanga, headed by Sir Philip Tayag. Ganyan po. Talaga namang maswerte tamu, partner, at lalu na rin kekatamung tagapanalbe, nakakayabe tala deng Voice Kids Pampanga ngening aldo ngeni. Siyempre naman, magaling la rin, di ba? Siyempre, basta Kapampangan, sigurado kung magaling yan, partner. Apin reni reng kai, reng pegsama-samang pwersa da reng magagaling a singers keti Pampanga. Ayan na. Awa naman, partner. At sigurado ku, at very excited ku na damdaman ku na lang magkanta, partner. Siyempre naman, diyang aku naman. Buri yu na la pu bang apakiramdaman reng kekatamung guest ngening aldo ngeni? Aku, buring-buri ku na lang pakiramdaman, partner. O, nanu pang panayan tamu, partner? Well, pakiramdaman ta na la keng pamagbalik na ning K-Tube. Experience world-class leisure activities. Indulge in world-class facilities and experience the country's finest in recreation. Endless celebrations. Only at Pradera Verde. Everybody's playground. One day in your life, you'll remember. Silver and gold, like a scene from a movie that every broken heart knows. Walk in the moonlight, and you pull me close. Split second and you disappear, and then I was all alone. Woke up in tears with you by my side. Breath of relief when I realize no one I promise tomorrow. So I'm gonna love you like I'm gonna lose you, like I'm gonna hold you, like I'm saying goodbye. Wherever we're standing, I won't take you for granted. So I never know when we're run over time. So I'm gonna love you like I'm gonna lose you. I'm gonna love you like I'm gonna lose you. In the blink of an eye, just a whisper of smoke, you could lose everything. The truth is you never know. So I kiss you longer, baby. Any chance that I can, I'll make the most of the minutes and love with no regrets. Let's take our time to say what we want. It's what we got before it's gone. No one I promise tomorrow. So I'm gonna love you like I'm gonna lose you, like I'm gonna hold you, like I'm saying goodbye. Wherever we're standing, I won't take you for granted, 'cause we'll never know when we'll run out of time. So I'm gonna love you like I'm gonna lose you. I'm gonna love you like I'm gonna lose you. I'm gonna love you like I'm gonna lose you. I'm gonna hold you like I'm saying goodbye. Wherever we're standing, I won't take you for granted, 'cause we'll never know when we'll run out of time. So I'm gonna love you like I'm gonna lose you. I'm gonna love you like I'm gonna lose you. Feel the royal treatment. Experience the regal service. Be impressed with the maximum comfort on your stay. Because you deserve only but magnificence. Here at Royce Hotel and Casino. Manpower service problems? Avoid the hassles of recruitment, training, allocation of benefits, and other labor demands. For your sanitation, maintenance, and janitorial requirements, we've got the solution for you. Forerunner Services Incorporated will provide a competent and professional workforce your company needs, and more. Forerunner, revolution in manpower services. O kabalen, dimdam ta na la reng karelang solo ampong duet performances. Pero e yu la ba buring damdaman a sabe-sabe lang magkanta? Awa naman, partner. Pero bayu yan, interviewan taya pa ing karelang director, Sir Philip Tayag. Hello po, sir. Mayap a oras po. Mayap a oras mu na pu kekayu. Thank you, sir. At pegbigyan mu kami na damdaman la reng mangasanting a boses da reng anak a reni, sir. Siyempre, kabalen ta la rin. So, sir, makananu ya pu meg-start ing kekayu pung Voice Kids of Pampanga? Okay, meg-start ya pu ing Voice Kids of Pampanga last October 8, 2016, ketang metung a competition, meganap pu king Robinson Star Mills, Pampanga. So, kaya rin ita, mig-conduct kaming free workshop last March, until now, ongoing ya pu ing workshop para pu kareng kabalen a bisang mabiasang magkanta na libre mu pu, ala ya pung bayad. At ngeni pu, deni pung anak keni king gulut ku, metung la kareng mig-workshop or kareng dening aliwa, dati ku na lang talento, last year na mikiabe king Voice Kids of Pampanga, na linaban na naman national, karetang aduang maragul a estasyun keng Metro Manila. Sir, kareng pung bisang makiabe, makananu la pu makakapag-workshop keng pung kekayu? Actually, payari ne pu ing workshop mi kasalukuyan, pero pwede la pang mag-inquire para i-reserve mi la para keng September, para keng susunod ming grand concert, kayabe pu reng miyayaliwang talent a telang ku manibat, siguro after 6 years. Talaga naman palang masanting ing kekang advocacy keng makanini, sir, na i-share itang talent at ihasa ing talent da reng bawat maynakan. Yes, actually, pipilinan ku mu talaga taga Pampanga mu, uli pin, mas didinan ku lang importansya dening kabalen a kayanakan na bisang magumpisa at mabiasang magkanta. Sir, abalitan ku, atin pung mekiabeng The Voice Kids kareng pung kareng anak a reni. Yes, yes. Actually, ayni, atsu keni i Arnie. Voice Kids of the Philippines, under ya kang Coach Bamboo. Hi. Talaga namang ikit taya itang performance na nandin. So, babatak yu. Siyempre. So, anong feeling ng makasali sa The Voice Kids? Masaya po. Anong feeling na maka-work si Sir Bamboo? Masaya din po. Masaya talaga, no? Siyempre naman. Talagang masaya ya, partner. O yan. Congratulations, ha. Galing, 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 galing. So, sir, ikit mi pu na talagang kayanakan la pu. Ranging nanu la pu ing age da pu deng anak a reni? Age da reni, from 9 to 14. 9 years old. So, ninu ing 9 years old? Feel ku 9, yan, yan. Sino si 14? 14 years old. Ayun. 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 Talagang anak la pa mu, ne? Pero akakit ta ne ing talent da, partner. Patse dinagul la rin, partner, ay, talu ta na. Awa naman. So, sir, abalitan mi pu atin kayung concert this coming May. Yes, atin kami pung concert keng May 7, keni pung Robinson Star Mills, Pampanga, 3 PM. Kayabe pu dening anak keni king gulut ku at atin pung special guest na manibatan mu naman pu karetang aliwang network, ne pu. Pero kabalen ta la naman pu, Kapampangan la. Madakal pung salamat, sir, keng pung privilege a binye yu kekami. At siyempre, bisa ku pung pasalamat pu kareng gana-gana pung menantabe kanaku, mumuna i Joanna Roman, metung pu kareng talento ku na ngeni, coach ne pu sasaup kareni pung anak, kayantabe ke, at i Hannah Bondoc. At siyempre, ding gana-ganang pengari da rening anak na talagang susuporta manibat king day one angga king tauling workshop na pu. Kaya pu, pasalamatan ku la rin pu reng gana-ganang sinaup, reng menantabe, sponsors, deni pung maganaka kung kakaluguran, at deni pang daratang pang sasaup kekami, pasalamatan da kayu ngan. At siyempre, kang Mister Benny Ginto keng GNN 44, king kekayung paintulut a pamamie oportunidad ban kanita makilala la at sumikat la rening kaluguran tamung kabalen a kayanakan a Kapampangan. Dakal pung salamat, GNN 44. Thank you mu rin pu, sir, keng pung privilege a binye yu pu kekami. Ngeni kabalen, bie ku na la pu kekayu reng Voice Kids of Pampanga. O kabalen, Talaga na lamang na lang kagaling rening anak a reni. Awa naman, partner. Ikit tamung magaling la, mapasolo, duet, o grupu. Siyempre naman. Pero bayung e gana-gana, buri mi la pung pasalamatan reng kekaming sponsors. Thank you, My Selfie, My Cake, My Selfie Cake by Mr. and Mrs. Norman and Mercy Sikat. Gentleman's Barbershop. Visit them at the ground floor of Jomafer Building. Thank you, Mr. and Miss Francis and Diana Fausto, AC Fausto at Bel Bautista. Dakal salamat, Doktora Elizabeth Ocampo Canlas of Angelina's Optical. Thank you, MC Builders, Mr. Michael Carlos, Mr. and Mrs. Ed and Fel Carlos and family. Thank you keng suporta keng GNN TV 44. Thank you, Gladys Salon de Zambrano, located at Sindalan, City of San Fernando. Thank you, Mang Ken's Chili Paste, babatak king paras. Dakal salamat, McDonald JBL Branch, kang Mr. Lance Cortez, ing Operations Manager. Pero ita, kabalen, bayu tamu mikawakawani, atin kami pa pung metung performance na siguradung aburyanan yu.